Laizana wangangi tawbaga Mairambana tapna Laiza Khonjel da Laiza do swai lawi Mamituna Rexta fating lei Rexo makha chatho haibagum Makuttu hairamlaga dressing tawba loida khai kadagi prabab thokre Mairabagi khonjel tabada Laiza pukning nungshire Ma Mairabago warori aduna kauribadu khumde Mairaba amukasu tapna Laiza Kauraklibato khumdabasu ngamde Kapning manaso khangzilaga khumlei Kaidobai tawbiraino Warobagi khonthok ama yawbaduda Mairaba nokmi tawrei Laiza nungairamloi khangmana themjinbiri Nang sawninglamni khangi Ado aisu thabakni yadabai tawbani Adubu chatlamnai mikuptuda Inakta laaga haibirambadi yaidana Kanana manakta laamde hairage Nangna ningaidana tumhobaduda haudoamdamani Laiza hauziktada waroba khazik phakibagum tawri Laizagi yamna nungsiba ama hairagadi Ma Mairabada kuina sauba ngamde Mairababu thazai aduga matam pumnamakta icham chamnata khandoi masimade achamba thamoi oirubana khudingmakpo chamna khandoi Mana tumi laikhibaduda Mairabana makha tarai Aina phone toroktena waromra Laiza tapna Warorami Aduba hozikti waraudre Yambung nangse Kari mahi paibano khangde Yambung yu hai amana Aigi thamoise Ipang pangsin kibagum tawi Yambung muning singlaga Hekta uningi haidana Ningai tawi Aduba wakhalin themsinduna thamlakpani Ngasi yambungi khonjel tamada Thamoida leramba pendaba kayado Lemna mangkibagum tawri Nang sibu kaino yambong Arayba wahayduda Mairaba nunglai Aise Laizagi yambong Laiza no fetawri Ado nang muna sadi kaisu tawdre ko Kutchi ibo Dressing tawbada iyam thokbada tawribo Nahan makai Mairaba layba natte Dressing tawbada iyam thoi haiba Mairaba na khangnambasida ngai Aduwa angang natabana Mairaba na rekza toina hangli haiba gyan tabana harauzai Adubu kauraba isawdo amuk ningsingai Ho kaisu tawdre Brahmaputra horakpadagi loiba phau iroyo hairso ngammani Adugane masigi rex haiba ngawbagi doctor sina ayu phazalaga thammi Mapanda su thoande Laikol phawa chatke yade Thongsida mujaw hek sawban mapa ani nakan na lefale Asigi doctor se Yang phattaba chani Anaba layeng masaraga mi se Pharaga karbar tawrira kainom tawri Pau tamline tawrido Mairabani somda nokle Rex na Laizagi manang chang matale haibagi maramdo Ma sawzikta gyan tarak laboy ningi Aseng mahaidrabadi Rex laifam khangnarek khangmana aseng mado haidori Laiza ay wahayagise Nangna Rex asawrido Rex na natiba Ay lautchipao nangbo hospital dagi chatlan haidana ay nasinarambani Laiza ingangagna Yambung di kaigya Mairaba tapna Amuk hana nangbo awafam na tahaningde Ay layna ay gihik mitmangda thoklafo Ay kan mangamde Adubo ay nilaytaba matam sidadi kari oygani khalumada Ay tuchungi Aduna ay lautchipao waraswana nang mafamdana leramo Nangda natana angang singso nanginakta lengdana thamamo Wai singdo taraga Laiza tapthaba oyna sor macha mo handoi Ma khangi Mairaba na pakhalamgadaba Aduba hozing maso mana soklibase Mairaba ga mari leini haiba khangde Mangonda layba diamond glass na maram oiragani khanjai Mana tumi laikhibaduda Mairaba na tapna makhatari Minok mangluraba aigi punsida Nangna laaga aibo amuhanna Momo minokki mahau khanganmibani Yang hanglaba aigi taiwangsida Nangi namina maikay khuding kupsinbiki Nangbu ifamdagi mangkidra khallubada Ay holiba sorsipao Mapung fano honba nganglagtaba matam yawi Aduna Laiza Tari yambo Mairaba ngayak tumi layga Lay haigadoriba wado Hek haiba ngamde Adubo ngayak sumda layramlaba tong tablapna Ibani luhongase Wahayduda Laiza do khangpre khangi Matindo kut yorsinle Aduga sordo chawna holay Magi pakhatba matawdo Mairabada mamito nomi urei Lohongse haibagibo aduk pakhat pawnabro Laiza di pakhat pagi khonjeng ado picture he picture Yambo phagi matang chade
ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤꯅꯤ ꯁꯤꯔꯥ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤꯗꯣ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯤ ꯁꯤꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯍꯜꯂꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯥꯎꯅꯦ ꯑꯩ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯀꯩ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯈꯠꯍꯜꯂꯤꯁꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯔꯗꯣ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯏꯊꯛꯀꯨꯝ ꯃꯔꯣꯜ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯪꯉꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯁꯤꯟꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯄꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯝꯃꯒ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯖꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯖꯩ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯊꯩꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯟꯒ ꯅꯥꯎꯕꯒꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯁꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯣꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯉꯥꯅꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯄꯨꯔꯒ ꯁ꯭ꯋꯤꯃꯤꯡ ꯄꯨꯜꯗ ꯌꯣꯛꯑꯦꯗꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯗꯧꯔꯤꯗ ꯁ꯭ꯋꯤꯃꯤꯡ ꯄꯨꯜꯗꯒ ꯏꯔꯣꯏꯕ ꯐꯪꯗꯧꯔꯦꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯅꯣꯛꯄ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯞꯅ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯌꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯃꯊꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯥ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯔꯦꯛꯁ ꯑꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯏꯅꯥ ꯈꯨꯟꯕ ꯔꯣꯃꯤꯌꯣ ꯐꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯇꯨꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯅ ꯇꯧꯔꯅꯨꯀꯣ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯇꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯀꯟꯁꯤꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯏꯖ ꯔꯦꯛꯁꯇ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯔꯦꯛꯁꯇꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯐꯣꯟꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗꯣ ꯂꯥꯛꯏ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯅꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦꯕ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯃꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯔꯦꯛꯁꯇ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯒꯗꯣ ꯄꯩꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯔꯦꯛꯁꯇꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯕꯦꯅꯁꯇꯣ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯠꯄꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯐꯣꯟꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯔꯣ ꯔꯦꯛꯁꯇꯤ ꯏꯁꯧ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯕꯤꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗꯕꯗꯣ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯇꯞꯅ ꯂꯨꯁꯤꯌꯥꯅ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯤꯃꯤꯠ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯃꯦ ꯗꯦ ꯑꯣꯜ ꯗ ꯔꯦꯁ ꯏꯟ ꯄꯤꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯦꯝꯕꯤꯅꯣ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯐꯣꯔꯃꯔ ꯒꯣꯗꯐꯥꯗꯔꯅ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯑꯩ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯁꯔꯦꯟꯗꯔ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯐꯣꯔꯃꯔ ꯒꯣꯗꯐꯥꯗꯔ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯏꯗꯦꯟꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯐꯣꯔꯃꯔ ꯒꯣꯗꯐꯥꯗꯔꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯐꯤꯌꯥ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯕꯣ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯒꯣꯗꯐꯥꯗꯔ ꯍꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯒꯣꯗꯐꯥꯗꯔ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯒ ꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯤꯟꯁꯨ ꯁꯤꯗꯕ ꯆꯩꯁꯨꯁꯨ ꯇꯦꯛꯇꯕ ꯐꯣꯔꯃꯔ ꯒꯣꯗꯐꯥꯗꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯔꯒ ꯒꯦꯝꯕꯤꯅꯣ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥ ꯃꯁꯥ ꯏꯇꯥꯂꯤꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯩ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯔꯣꯕꯔꯠꯇꯨ ꯏ ꯀꯥꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯣꯟ ꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯈꯪꯁꯦ ꯅꯊꯟꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯔꯣꯕꯔꯠꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯄ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯤꯌꯣꯅ ꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯇꯝꯃꯤꯀꯣ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯋꯥꯊꯤ ꯇꯧꯖꯅꯨ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟꯒ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯁꯤꯗꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯑꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯗꯅ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯔꯦꯗꯤꯗ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯆꯣ ꯔꯣꯕꯔꯠꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯛ ꯍꯥꯡꯂꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄꯤꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯎꯔꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯔꯣꯀꯤ ꯐꯨꯠ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯈꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯩꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯗꯗꯥ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯆꯥꯅꯔꯦꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯕ ꯁꯦ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯕꯨ ꯗꯗꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅꯅꯦ ꯔꯨꯝꯁꯦ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕꯅꯤ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯔꯒ ꯊꯨꯅ ꯐꯅꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯔꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣꯍꯣ ꯅꯪ ꯐꯔꯦꯀꯣ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯩ ꯋꯥꯅꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤꯗ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯎꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯔꯣꯀꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯎꯠꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇꯒꯤ ꯆꯦ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯔꯤ ꯁꯦ ꯒꯦꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯒꯥꯔꯗꯁꯤꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯆꯦꯗꯨ ꯃꯦꯁꯦꯖꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯉꯛꯅ ꯔꯣꯀꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯆꯦꯗꯨ ꯂꯧꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯖꯔꯝꯅꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯉꯛꯅ ꯆꯦꯗꯨ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯂꯕꯧ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯨ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯥꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯑꯣ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯗꯥꯏꯃꯟꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯍꯟꯒꯅꯨ ꯄꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯁꯥꯅꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯆꯦꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯔꯣꯀꯤꯗꯣ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯥ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯔꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯒ ꯒꯥꯔꯗꯁꯤꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯍꯜꯂꯤꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯑꯗꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯇꯥꯅꯤꯗ ꯄꯦꯁꯦꯟꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯃꯤ ꯎꯗꯦꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯔꯣꯀꯤꯕꯨ ꯆꯪꯍꯟꯕꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯅ ꯆꯪꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯔꯣꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯝꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯝꯃ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯀ꯭ꯂꯦꯁꯇꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯌꯧꯍꯟꯒꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡ ꯀꯟꯗꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯟꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯗꯦꯜꯅ ꯗꯥꯏꯟ ꯇꯧꯏ ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯁꯠ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛ ꯏꯗꯦꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯅꯅꯥꯎ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯔꯦ ꯔꯣꯀꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯐꯠ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯝꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯣ ꯇꯣꯟ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯥꯎꯕ ꯂꯧꯕꯤꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯅ ꯊꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯦ ꯃꯅꯥ ꯀꯧꯁꯤꯔꯥ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯞꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ
Mi su meyam leiri. Noi ni khakta yumda leibado nungaiti. Lai khurumba loiranga laknama tawdana. Iche, ngasidi yum thadokpado nungaiti na tawbani. Tawbagi budi yum thangnabani rita hoiso. Imphal de hala ore. Moi leibani na kaisu khandeda. Adu oiraso mona kauraga leimino. Ai mona da haikige. Ton tapna noklanga. Aikhoi che sineba. No kanuse matam se cheksandaba yadabani. Mi yam phanadrabani ko. Aidi kanada sulandabani na kiningai oindana. Laluba mi dabu kibani. Aikhoi kifam thokte de che. Laiza tonna nokmino mi yenglaga. Nangso ai lodana ngagbadi phasana heireba. Ado che iche yumda haladi ai su mamang leikaida phi mayam sabado. Mina tamba chatnari se yawge ko. Yumda sum leibase tawphom khangdeba. Lai tamaga thabak yengni haibasu leite. Aduna sen thoknaba lambi oine yenglage. Ichegi mateng pangnaba. Mahaidu da lai sa nungai jade. Inkhalakpagi ki na mong na laisagadaba punsida. Awaba potlum puva yaholle. Nangna chatningbagi oiradi chalo. Ado sen tandaba yade haibadi khanganu ko. Chele risidi iche nang na buhat naraga loire. Ton tapna. Ima baba lai traba matungda. Iche na pumna mo naraga lakpani. Hauzik te isu chawri. Iche gi mateng pangba ngamani. Hauzik waraso hayeng nawba nami oiraga. Ichini na akhoi nungai ni hinga loire. Aduna iche nang kisu tawganoba. Akhoi gidi nang na pumna magni. Iche na basa ai nungai te. Babong ni nushira atuna khonjel du ninglei. Asingibo kapke ga tawdana. Iche na ba farasidi. Nongman ini leraga ne yumda hala dawni. Hospital da leibase. Noina na maman be wani che na dreda. Laiza tondagi thorak langa mapidu taithui. Iche nang fazana leremuko. Matam se thingjile. Ai sulai khurunga dabani. Nawa su pukhrage. Ai hayeng antana lake. Che munado iche na khara haibiro ko. Hoi hoi fazana leyo. Nawbado lairik pahalo. Manasu thabak loiraga chatlo na doctor ai phone dagi haikrage. Hoi iche ai chatlange. Laiza nongmi mangak tunomi ton suka dagi thokre ton hek thokhibagi kuida Rocky mu changlei. Rocky na purak pache gi warol singdu parobada Laiza songning manam manabo ton gi manak chatlo haikadabadu kawkhre. Mabu kana leite haidana usitte khanduna mathai ngai tale. Mapa mama leikidaba numsida ton mache nak tawbaduma kaidana tawi. Phi aseng maset langa ngamzaba hailei katuna mera thanduna lai oikhram mama mapabu ningsingjari. Machin manao ani do changanda saraga tongkhre. Monaso phana kuina ngairambani. Adubu lakmandabana makhoi pathakhre. Somdana Rocky ni hek pawk pirakpaga iden gi thabak tu pangthoknaba sem sakre. Nupa kharaga loinana yumdagi gari thodorei. Numit hek tabaga khongang simi chatnandi. Maina pungan ngana thalabasu thabak wana surubana changanta charaga ngantana tumna himnei. Adugi sumathakta laizu hoigi yumse yumdon pokni. Merambagi mini hek yenglabasu ton hospital lei khanbana. Handak maraksi minyang khara komthokpani. Ahing tanglaw laisilakpa matam oibana ichik chikre. Taibong oiba kanagi khonjel takhidre. Ahingi haro khonjel di maikay sin mathungna yeriri. Atiyandana Purnima kaubi sakhen minangan thoiri. Adubu pukning huba mikup sina purakle aroiba mikup so. Ton thong thilak pagi khonjel da mikup thorai. Nakan da tumliba naobada isi sina tumli. Chamne hingba punsini khanjilu de athenba ama. Taro de phattabagi mami kanas amatarso. Thong du lepa laita thenbana ton takna hawalaga thong du hangdui. Nupa khra lep lamobana masado haipet makhatba phori. Kaidawa yaurage. Ton makha tawa nang dringai nupa singdo prabab changsilaklaga ton mu machin mensinkre. Ton lauba sangam hauda machin meliba do lakthoknaba kanna wanai. Adubu nupa singdo na srohol chinglaga gari da hapchinkre.